Te tara do hodon, idu jate Changma, Boruo, Marma, iguno do obuddho hon rak guri. Ho, lub gotton, ingsa gotton, ogyan gotton, se obuddho noi. Ei, bujoj? Ar tumi hode ohingsa porom dhormo. Bhogoban Buddho dhormoan hi diye? Ohingsa poromo dhormo. Hono jib ingsa guri no pare. Te Changmai gotton ingsa, Boruoi gotton ingsa, Marmai gotton ingsa. Te Musulmane Hindu oi ami ingsu. Ami obuddho, ami hingsa guri. Ar tumi je hingsa goro? More ekko army iya brigade dojje de ai. Oi, oi, ami hingsa guri. Obuddho. Ar tumi Buddho, tumi je hingsa goro? Hoda thik oi jane hona. Buddho to ohingsa. He? Iyot je tumi bekkun hoda ki ami Buddho? Tumi Buddho bili hotte ai. Ami Buddho. Buddho to hi gyan tha puribo. Sotto tha puribo, sari ajjo sotto tha puribo. Tate hono jibore te hingsa guribatte noi. Hono jibore te dil, donno, ostro, onyai, pap kam guribatte noi. Tara hoide Buddho. Te ittu sini jodi tumi onyai goro, hingsa goro, pap kam goro, tumi Musulman India no guribak. Ei jele Musulman ekkune honde, tomar milegun biyaddob, tomar dhormogano biyaddob. Ta ekhon Musulmane hi honde, ninda gotton. Buddho ole hi de, thagur loi mile de jan. Hi biyaddob na, ja dhormo nan, hona? Biyaddob na nei? Te ama milegun do addob, Musulman mile, borka age gotton. Ama milegun gode addob. Toma milegunottun borka age ni? Age ne borka? Ei karone biyaddob toma milegun. Toma milegunottun borka nei. He? Ei, tara milegunottun borka age. Tara addob gode ai. Bujo? Te toma mile, Changma mile, Borgo mile, Marma mile, igunottun borka age. Ei, biyaddob. Te Bonobhante hotte, tara jokhon biyaddob dekkon, toma mileguno biyaddob, dhormogano biyaddob. Bujo? Te Bonobhante hotte, tumiyo sene tahole borka dibo ai. Borka dile ta tumi addob oi jebagoi. Bujo? Te tara dhoronde haboro borka. Indi sokko nacche uri jeye. Tara dhoronde haboro borka. Te ami hi borka dibo ho? Gyano borka. Orthat dhormo gyan, dhormo chokku, ei je borka oi gel goi. Te ar pap no guribo ar. Dhormo gyan, dhormo chokku hole, e tumi e milegune borka dile de ai. Te biyaddob guribo ni ar? No guribo ar biyaddob. Je dhormo gyan oi, dhormo chokku oi, biyaddob guribo ne? No paribo biyaddob guri. Jattun dhormo gyan nei, dhormo chokku nei, te biyaddob guribo. Tahole tumi Buddho gun tara tumi biyaddob, tomar dhormogano biyaddob, tara addob. Kiya tarattun borka age. Te ekku milere honge mui, tumi borka diyo bekkune. Tara biyaddobi hodon. Musulmane hi honde? Biyaddob. Hi borka? Gyano borka diyo. Orthat dhormo gyan, ho. Dhormo chokku. Ei je borka oi gel goi. Te pap no guribo ar. Odhopate no jebo. Norogot no jebo ar, bujor? Tahole Buddho tara, Buddhottun hi ta pore te? Pori dile amattun dhormo gyan, dhormo chokku ta pore. E dhormo gyan, dhormo chokku ole sigun ole srotapotti. Srotapotti, bujor? Dhormo gyan, dhormo chokku ole sigun hi hoide? E srotapotti obaye no jar. Norok, tijjok, pret, osur. Sari obaye no jebak, odhopate no jebak, ar punojonmo ta no onar. Ibe hoide Buddho. Te tumi judi dhormo gyan nei, dhormo chokku nei, ei tahole tomare obuddho hobak, biyaddob hobak tomare. Tahole idu eye dhormo gyan ok, dhormo chokku abar.